17 шықәса зхыҵуа Максим Гусин шықәсык аԥхьа иԥсҭазаара мышкала аҽаԥсахеит. Жәабран 6 рзы амашәыр иахҟьаны иара иарма шьапы ахәра иуеит. Максим иԥсҭазаара аиқәырхаразы ишьапы хҵәатәхеит. Ас еиԥш ахҭыс ашьҭахь Максим даара адгылара иҭахын, аха гәкажьрак ааирԥшӡом. Зхы-зҿы зхаччо Максим акыр дыӷәӷәоуп. Ари аҟазшьа арԥыс иԥсҭазаараҿы иԥыло ауадаҩрақәа риааираҿы ицхраауеит. Ну, я вечером, ну как, каждый вечер мы с братом выходили на охоту, и в этот день также пошли. И я пошёл, ну, встал недалеко от брата, ну, утку ждали. И как раз начало темнеть, я брату говорю: «Русик, если будем уходить, патроны оставь, мало ли пролетит». И бах, короче, я услышал выстрел. Ну, думал, братуха стрельнул. Что такое, я начал падать. Руку под ногу сую, смотрю, вся рука у меня в крови. Я говорю: «Русик, зови маму». И я выключился. Потом очнулся уже в больнице. Как врач говорит, ну, я там очень долго, я там не мог прийти в себя. Потом говорит: «У тебя нога начала чернеть, её надо порезать». Ну, я говорю: «Я уже её не чувствую, я вижу, что она уже чернеет. Ну, так и так надо резать уже». Максим ишьапы анхырҵәа ашьҭахь агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраарала Ермантәылаҟа ддәықәырҵеит. Уаҟа иара апротез изыҟарҵеит, аха уи аамҭалатәин. Уажәазы ҩаԥхьа Максим изыԥшуп Ермантәыла апротез ҟаҵарҭа центр аҿы. Аҷкәын иҳәоит, ас еиԥш амашәыр аамышьҭахь иԥсҭазаара акырӡа дшаԥсахыз. Если я раньше мог спокойно утром встать и пойти на море один, порыбачить, отдохнуть, сейчас приходится либо брата просить, либо отца, чтобы меня отвезли на море. Ну, я к костылям очень долго привыкал, к протезу ещё дольше. Я вообще ни ходить не мог, ни стоять на нём, вообще ничего я не мог на нём. А теперь потихоньку-потихоньку уже могу и стоять, и ходить уже на нём. Максим Гусин апротез ҿыц изыҟаҵаразы иаҭахуп 555 000 мааҭ аԥара. Аҷкәын иҭаацәа ирымаӡам алшара уи ашәара. Шықәсык анҵы аамышьҭахь иара иҭахуп еснагьтәи апротез, ицхрааша, еиҳагьы активра змоу апротез аҷкәын иԥсҭазаара арманшәалара азыҳәан. Уажәазы аҷкәын изыԥшуп Ермантәыла. Аҳақьымцәа еснагь иара идҵаалоит, аимадара ҳабжьоуп дареи ҳареи, ирҳәеит абыржәазы, хәажәкыра мза азыҳәан аҷкәын Ермантәылаҟа длеиразы ацхыраара ирҭарц азыҳәан. Мызқәак рышьҭахь аҷкәын ихыҵуеит 18 шықәса. Ҳара ҳфонд 18 шықәса анихыҵлак аамышьҭахь уаҳа аҷкәын ацхыраара изынаҭаӡом. Избанзар, ешықәса шьҭа иаҵанакӡом, ҳара хылаԥшра ҳазиҭаӡом уаҳа. Убри азыҳәан, сыбжьы заҳауа рахь зегь рышҟа схы нарханы исҳәар сҭахуп, ҳицхраап аҷкәын, 18 шықәса ихыҵаанӡа иҳарманшәалап, иҳарбзиап иаҳа иԥсҭазаара, ацхыраара иаҳҭап, иаԥхьаҟа еиҳа деизҳауо, дыҿио Аԥсны дахәартә ҟалара азыҳәан. Ииасхьоу узыԥсахӡом, аха ҳара иҳалшоит Максим ԥхьаҟатәи иԥсҭазаара иҭынчны аҟаҵара. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху ишәылшоит инашәышьҭырц «Ажәа Добро» аномер 50-50 ашҟа, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.